A hlan deuh ah hin ngakchia pa molh pa an ti le a phi thi le ti awk thalo na tu tu tho an ti. Voikhat ah hotel ah Mizo pa le Vaipa le Mirang pa hi hmunkhat ah rawl an ei an ti. Mirang pa nih apple kha a van ei le voikhat a ei ah khin hnawmtawng a hlonh an ti. Zian a hlonh an ti le kan ram ah apple tam tuk a ti an ti. Vaipa nih thakbre van ei ve le hlonh ve an ti. Zian a hlonh ve an ti le kan ram ah tam tuk a ti ve an ti le Mizo pa nih hlonh awk thei bak ti lo an ti le Vaita vaipa kha a tang pa nai thuam le hlonh vu ma an ti. Zia cu ti na hlonh an ti le kan ram ah vaithak brela an tam tuk an ti. Siangpahrang pa he hlan deuh a um le a dum chung apple ah lap ti a tial an ti. A lo mi paoh hngawng tan sila ti a thawng thanh le Laipa va choi vurmar le va lawh le ei vir an ti. Zia na lawn ti le lo ve ti hei ka rel cu ti an ti. Laipa titho he Mizoram ah kal le night club cungah welcome to ti an tial an ti. A hawipa nih ka kawi hi van rel nik zei ma si ti le welco me to ti an ti. Pakhat pa he khuapi lei ah Tangkua kai an ti. An sayapa nih nang khuate deuh hong mi na si le ca kan hal la ti an ti le there are a bicycle timi kha van hal an ti le ai thaw ai thaw le there are a bai chale ti an ti. Pakhat pa he an sayapa nih ca hal ve thatho an ti le a hawile nih thangven dingin leng khan an hngak tuk cang an ti. Khe kha pha lung ah van tial le hi zei ti lai ruat lengmang a thei ti lo le leng lei hawipa van zo an ti. A hawipa nih a ngal van i tong lai thoi tho le sia kha cu ngal si ko ti. Tu nai in ka lawi ah thing pahnih lawng ti cu an i si le an kho lo ti le an i si tak le ka thlawhnak hna ka tha dit ning ya pakhat pa he a mit kuak thuk tuk ti le a hmai phiah paw mit ciar lo an ti. Pakhat pa he a ka dil kak tuk le voikhat cu phanah lo in a vak le a hong loi le an nu nih fung in a ka dil lai te mi hnaw pawl a cawih piak le sei le va thet an ti. Pakhat pa he fufeh cak tuk le tluan khat an pek le a van fe le a kut van zoh le a kut dok pahnih feh si an ti. Pitar te hi um le a tar tuk le thla cam le Bawipa na pi ka zoh mat ka tar tuk cang na zang ka fak lo maw ti. Present. About turn. Check. One, two, one, two. The right turn. Check. One, two, one. About turn. Check. One, two, one, two, one. Left turn. Check. One, two, one. Score salute. Check. One, two, two, go. Officer present salute. Check. One, two, three, go. One, two, one, two, check. One, two, three, go. One, two, Hey, foot. Attention. Pai, dri. School, salute. One, two, three, go. Ai fu. Tension. Bai dri. Aha, go. Ai fu. Tudan fung suluk. Kulu sumak. Uak mak. Officer salute. Kan lo. Mei hi a ṭha lo lutuk a. Voi in zan ah hei hitiang mi zongzong a ron kal te cungah lawmthu kan soi a. Voi in ah kan chungṭuan te, kan rawngbawltu te, le hei hi lai ah hnahnawh zongzong a latu te cungah a hlei in lawmthu kan soi ani. Enga nge in nui ringawt a? Nui tur in ka soi lo a lawmthu ka soi ni hi. Ka kawi nen Mizoram mi kan kal i maw? Beih min ron man tan. Mizo sipai ho an ṭhat lo zia te, min hnek dan te, min hro dan te. Ka kawi hi ka khuangai lutuk a maw? A khur lutuk a. Mizo pa nih khan hoi ṭang ngen rat a van tia ka pu in ai an ni lo ka kawi in Ka pu, kei te cu Mizo ah ka run kal miah lo a, Mizo ṭawng te pawh hi ka thiam hlei nem. Kei ka thin kha rim lutuk a maw. Hei, mel ho. Enga nge min man rikawt a. Enge tisual kan nei. Soi lo meng. Kan lawm e. In zavai cungah lawmthu um rawh seh. Nak nak tu ka in vai an dam takin kan hmu dawn nia. Ti hi ka soi du nia. Mang thau le. Tuzan ah.